Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asón? Beggún bála asón? Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua borote. Acá gorí onorá beggún bála asón. Aijja onorár samne ar uggwá lesson loi házir óiyi. Lesson óibo de 19, lesson 19 or mazé háim de onoráre ki hoité gile front side round horse kick zeén asé, ibáre furafuri explanation di zaiyum. Onorá video skip no goríban, furafuri sai zaiba buli acá gorí. Tóile añára video lamba no gorí cúru gorí. Tóile añára video cúru gorí. Left, left, back. Left, left, back loi óiyore añára front side round horse kick zeén hoiyí, ibáre añára marim de honnán hoité gile, añára uggwá zeén front kick maijjílam, e front kick ore añára round horse kick or system loiyore, e system gorí marim diya. Yián. Ikká zoddur faro oddur fool mori ki gora foribó? Tana foribó. Tani yián felaiyum de añára yián. Foila cúruttu lomba de marim. Lomba maitté añárattún yián to agottú tuli felaiyum. Tuli aste gorí yiánore. Entú abar body ore abar anim. Tó left side ottu maijjé, right side ottu aiyum. Tóile añára ibár nam ki nam hoiyum hoité gile walking stance, reverse, low, front side, round horse kick. Tóile yar añára reverse ottu maijjé óile front to front marim. Left side ottún. Ódottún. Ódottún tuli. Maijjé kurai felaiyum. Te left side ottu óile right side ottu zaiyum. Te ibár nam ki nam hoiyum hoité gile walking stance, front to front, low, front side, round horse kick. Front side, round horse kick. Tóile yar fore añárattú low mazé óiye de tóile añára bela middle mazé zaiyum. Héçe yó, óde zendilla round horse kick or mazé hoilam, e system oddur fira foribó. Kenore bec middle de tolai. Tóile ola left side tóile right side zaiyum. Ibár nam ki nam hoité gile walking stance, reverse, middle, front side, round horse kick. Tóile yar fore añára front to front ore marim. Añára ibáre maijjum diya, entú tuli ódot. Kintu fool morire mumikká nala di, zeddur mari eddur mumikká ki gora foribó? Tana foribó fatare. Fatare zodi no tanile onorattú ki kiba ki no foribó? Expert no foribó. Tóile left side ottu maijjé óile right side ot zaiyum. Tó right side ottu mari biccót añárattú eçé mari de honnán hoité gile añára enná na. Fatar ekkán zennán ki asé añára ya. Zennán añára front kick maijjílam, e front kick or matá enná nan roi. Foila maijjílam de front kick maijjílam de ikká tó, ya marim na añára ikká ri riya. Beha gorí side gorí round horse kick or moto gorí ri. E yián na, just tolla gán felaiyum de añára ya. Tóile añára sai, uggwá duwá mari sai. Te ibáre ki hoiyum hoité gile añára walking stance, front to front, middle, front side, round horse kick. Tóile añára ehón left side ottu no maijjí, right side ottu no maijjí, front to front maijjí, reverse maijjí, middle maijjí. Tohón añára bela high ma marim. High ma maitté añárattún ibár ekkán system forak asé. Añára foila maijjílam de beggún ki gorí tuli bade gorí maijjílam. Toi ibár añára zeddur fari eddur ekটু speed e zaibolla, yián tuluti gúrai marim. Añára left side ottu maijjé na, añára right side ot zaiyum. Tó añára ibáre ki hoiyum? Ibáre hoiyum de walking stance, reverse, high, front side roundhouse kick. Tóile yar fore añára front to front marim. Front to front marile ar tokkán óile odot tá foribó. Odot tái left side ottú cúru gorim agottún. Left side ottú cúru goille odottún. Left side ottú maijjé añára right side ot zaiyum. Tuáñra dite gele añárattú same. Tó añára ehón ya front o maijjí. Tó front o maijjí de ibáre añára front to front ibáre ki hoiyum hoitile? Walking stance, front to front, high, front side, roundhouse kick. Te acá gorí onora aziyar video bála gorí buzít faijjón. Ar zodi buzí no faron de óile añár comment box or mazé zanaiban. Ar zodi bála lage de óile comment goríban, like goríban, share goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Next lesson loi entezar goríban.